Ní raibh ach an oiread sin iarrtha riamh ag Clara Hayes ón domhan, ach féar go leor dá cuid eallach agus uisce go leor chun iad a coinneáil beo. Ach bhí an talamh go cruálach an t-earrach sin, scoilte oscailte faoi gconach gan trua. Chuaigh sí ar a capall donn, copar ag sileadh thar an bprár thirim ag sciobadh an spéir. Sin nuair a chonaic sí gluaiseacht gar do leaba crainn thirim. Méar a bhí ag filleadh óna taobh ag siúl i gcoinne na gcarraigeacha. Chuaigh Clara síos ón diallait, raidhfil ina lámh, aireach ar wolves. Ina ionad sin, ba é an t-aon chontúirt ná neart an mhéara a bhí ag dul i léig. Murmuráil Clara, Éasca, cáilín, agus tharraing sí a kerchief go docht. Bhí an créacht go dona, gais fada ag sileadh, b'fhéidir ó shreang deilgneach nó ó ghreim cougar. Chuaigh Clara ar a glúine, ag brú éadach chun an fuil a bhailiú. Chroith an méara, ag rolladh a súile, ach níor chiceáil sé. Tá troid ionat fós, whispered Clara. Dhoirt sí fíonchaor óna buidéal thar an créacht, an méara ag preabadh ach gan rith. Chuir Copper neamhshocair ag pawing ag an deannach. Stróic Clara muineál an mhéara. Fanann tú liom, feicfimid an dá cheann againn breactha an lae eile. Cheangail sí an gais le stiallacha a stróiceadh óna léine, ansin rinne sí halter rópa. Le foighne agus grit, d'éirigh léi an méara a threorú abhaile. Ar ais ag a feirm, scaipeadh humbl de shálta weathered agus scioból sagging. Chuir Clara an méara sa stábla in aice le Copper. Chroith an strainséir ach fhliuch sé le féar agus uisce. D'oibrigh Clara le solas lampa, ag glanadh na créachta arís, ag humming go híseal mar a rinne a mháthair uair amháin. Mhaolaigh súile an mhéara, agus mhothaigh Clara tarraingt aisteach, amhail is nach raibh an créatúr ach fiáin stray ach meant to find her. Ainmnigh sí Sabal di as an snas dubh a cóta faoin salachar. Tháinig tú ar cúis, a dúirt Clara, ag patáil a muineál. B'fhéidir go dtaispeánfaidh tú dom cad é. Laethanta a chuaigh thart agus bhí Sabal ag leigheas go mall. D'fhreastail Clara ar fháilte bóthair, ach gach tráthnóna d'fhill sí ar an méara. D'éirigh Copper air ar dtús, ach go luath ghlac sé léi. Ansin, ar maidin amháin, bhí Sabal whinny géar, ag tarraingt ar an rópa amhail is dá mbeadh sí ag spreagadh Clara chun leanúint. Cad atá ort? murmurláil Clara, ag grabbing a raidhfil. Shuigh sí ar an gcopar, lig sí do Sabal treorú ar rith scaoilte. Shiúil an méara le cuspóir, seasta in ainneoin a créacht leighis thar Goliath, agus scuab go dtí gur shroich siad paiste de chnoic nach raibh Clara riamh scouted. Ann, le hálaigh a scuab, bhí bothán sean, aimsir bhuaile agus ciúin. Frowned Clara. Ní raibh an áit marcáilte ar aon léir a bhí ar eolas aici. Clúdaíodh bord na fuinneoige, an doras sagging. Ach bhí deatach faint ag dul as an simléar. Tá duine éigin ina gcónaí anseo, whispered sí. Snorted Sable, ag stompáil a hoof. D'éirigh Clara as, raidhfil réidh agus crept níos gaire. Bhí an bothán ag boladh adhmaid tais agus rud éigin aigéadach, cosúil le eagla. Bhrú sí a cluas leis an doras. Ghlac guth faint ag iompí tríd na scoilteanna. Chuir an guth Clara níos doichte. Bhrú sí an doras oscailte. Istigh, ceangailte le cathaoir, bhí seanfhear, craiceann bronnta de ag an ngrian, gruaig agus braids fada. Leathnaigh a shúile le faoiseamh éadóchasach. Go raibh maith agat as na biotáille, rasped sé. D'fhág siad mé marbh. Rushed Clara isteach, ag gearradh na rópaí lena scian. Cé a rinne é seo? d'iarr sí. Shlomp an fear ar aghaidh ag greamú a lámh. Fir, scríbhneoirí ón mbaile. Theastaigh uathu talamh. Ní dhíolfainn. Dúirt siad gur liomsa na páipéir ach dúirt mé leo nach ea. Dhóigh a radharc isteach inti. Tiocfaidh siad ar ais. Chuir Clara é ar an gcóta sa chúinne, a croí ag bualadh. Bhí sí ag súil le outlaws ach ní le cruálacht mar seo. Bhí an iarthar crua, sea. Ach bhí fir áirithe, wolves i gcraiceann daonna. Tó an t-ainm a bhí ar an bhfear. Seanóir Apache a bhí ag déanamh aire do na tailte seo sula raibh fálta á ggearradh orthu. Bhí a ghlór lag, ach bhí a bhród fiáin. Ghlan Clara a créacht le fíonchaor, ag fillteadh stiallacha éadach timpeall a géaga. Cén fáth ar fhág sí tú ag análú? d'iarr sí. Chuaigh a shúile níos doichte. Toisc gur cheap sí go gcríochnódh eagla an obair, ach tá mé fós ag análú. Chuir Clara mais ar an gcineál grit sin. Tá tú sábháilte anois, a gheall sí, cé go raibh a fhios aici go raibh sábháilteacht gann. Sheas Sabal ag an doras, cluasa pricked amhail is dá mbeadh siad ag gardáil an dá cheann. Shíl Clara arís cé chomh aisteach a bhí sé go raibh an Méara tar éis í a threorú anseo. An oíche sin, choinnigh Clara faire le raidhfil ina lámh. Latmaigh an phlúr dubh faoi na réaltaí, gach fuaim curtha leis. Dóigh Tahu go míchompordach ag murmuráil ina teanga, agus Sabal ag siúl lasmuigh. Thóg Copper a ceann uair amháin, cluasa ag flicking sula shocraíodh. Sipeáil Clara caife searbh, súile riamh ag fágáil an spéir. Chonaic sí an patrún seo roimhe seo. Fir ag iarraidh duine a thiomáint ó thalamh, iad a scanrú le sceimhle. Ach ag ceangal agus ag fágáil seanóir chun báis, bhog sé líne níos dorcha. Murmuráil sí léi féin, Cén cineál diabhlaíochta atá á rith againn, cailín? Bhí a lámh ar ghruaig Sabal amhail is dá mbeadh an méara ina bhfuil freagraí. Ar maidin, d'éirigh Tahu, ag éileamh go bhféadfadh sé siúl. Thacaigh Clara leis lasmuigh. Rinne sé comhartha leis na cnoic. Tá uisce sna tailte seo. Faoi clocha. Sin an fáth go dteastaíonn siad uathu. Frowned Clara. Ciallaíonn uisce cumhacht anseo níos mó ná ór. Mar sin, maróidh siad dó, a dúirt sí. Claon Tahu. Rinne siad iarracht cheana féin. Chuir Clara a giall níos doichte. Ní ligfidh mé dóibh é a thógáil, a gheall sí. Rinne Tahu staidéar uirthi, ansin dúirt sé go ciúin, Thug na biotáille tú. Roghnaigh an Méara tú. Chuir Clara súil ar Sabal, neamhshocair ag an bhfírinne ina glór. Chuaigh an triúr ar ais chuig feirm Clara. Thairg sí leaba do Tahu agus í ag codladh ar an urlár. Rinne sé agóid ach chuir sí ina tost le glaor. Beidh tú ag gléas níos tapúla mar seo. Le laethanta anuas fuair sé neart, ag ithe a chornbread agus pónairí, ag múineadh focal di ina theanga. Ina ionad sin, thaispeáin Clara dó conas a rinne sí fálta a dheisiú, capall a bhriseadh agus coyotes a choinneáil óna sicíní. Go mall, an teach a bhí ag athandas le tost amháin anois, bhí guthanna ann dhá ainm stubborn agus na snorts ciúin de Copper agus Sabal. Clara beagnach dearmad ar an mball a bhí ag fanacht taobh amuigh de na cnoic go dtí gur phill na marcaigh. Chonaic Clara iad ón gcnoic, ceathrar fear, raidhfilí ag lonrú, ag timpeallú gar dá talamh. Spat sí deannach, fearg ag suan. Ní raibh siad ag súil go mbeadh sí ag troid. Tá comhluadar againn, a dúirt sí le Tahu. L'iompaigh sé amach ar an bpáirc, súile crua. Ceapann siad go bhfuil mé i mo aonar. Cocked Clara a raidhfil. Ní anois. Chuaigh na fir suas go dána, ag meangadh. Ghlaoigh a gceannaire. Maidin, a stór. Capall deas atá agat. Is trua é dá dtiocfadh trioblóid leo. Cén fáth nach ndéarfá an seanfhear agus glaoimid cothrom air? Chuaigh Clara ar aghaidh, raidhfil dírithe. Nó is féidir leat filleadh beo. Leathnaigh an standoff. D'airigh marcaí amháin lámh gar dá phiostal. Bhain méar Clara an truicear. Ansin bhí guth Tahu láidir. Is liomsa an talamh seo, níl aon éileamh agat. Spat an ceannaire. Níl dlí agat anseo, a sheanfhear. Tógfaimid an rud atá uainn. Chuir Clara an piléar ag ciceáil deannach ag cáta a chapaill. D'éirigh an t-ainmhí, ag cur an bhriseadh air. An chéad lámhaigh. Ná caill, a dúirt sí go cothrom. Murmuráil na fir mallachtaí gáire. Ar deireadh, rinne an ceannaire sneer. Níl sé seo déanta. D'iompaigh siad a gcuid capall, ag rith amach i stoirm deannaigh. Exhaled Clara go mall. Raidhfil fós dírithe. Thosaigh an cogadh. Tar éis dóibh imeacht, chuir Tahu lámh ar ghualainn Clara. Brioscaíonn tú go leor ar mo shon, shrug Clara. Tá go leor tógtha ag an domhan uaim cheana féin. Ní ligfidh mé dó níos mó a thógáil má tá mé in ann cabhrú. Rinne a shúile staidéar uirthi. Iompraíonn tú cumha mar cloch ach iompraíonn tú tine freisin. Chonaic an méar é, frowned Clara. Cad atá le déanamh aige leis seo? Rinne Tahu miongháire go héadrom. Uaireanta cuireann an talamh treoraithe, uaireanta ar cheithre cosa. Chroith Clara a ceann, ach nuair a stróic sí muineál Sabel an tráthnóna sin, níorbh fhéidir léi an mothúchán a chroitheadh go raibh níos mó fírinne ag focail Tahu ná superstition. Bhí na laethanta seo a leanas teannas. D'oibrigh Clara dúbail ag déanamh aire do eallach, ag scuabadh cnoic, ag glanadh a raidhfil oíche. D'éiligh Tahu cabhrú, ag limping níos lú le gach breacadh an lae. Le chéile rinne siad fál titim a athbhunú. Tahu ag déanamh postanna a dhéanamh seasta agus Clara ag casadh. Oibríonn tú cosúil le laoch, a dúirt sé. Smirk sí. Oibrím cosúil le feirmeoir nach dteastaíonn uaidh a chuid bó ag fánaíocht. Ach chuir a chuid focal teas uirthi cé go raibh sí á ceilt. Gach tráthnóna shuigh siad cois tine. Dúirt Tahu scéalta faoi aibhneacha a chan, sléibhte a bhrionglóid. D'éist Clara, ag mothú an tí ag fáil níos saibhre timpeall uirthi trína glór. Thuig sí nach raibh sí ag mothú ina haonar le blianta. Ach ní raibh na scríbhneoirí críochnaithe. Tráthnóna amháin, fuair Clara a doras scíobóil ar oscailt, beatha scaipthe, sicíní ar iarraidh, bhí copper whined í aláram. Tharraing sí a raidhfil, ag scuabadh rianta, bróga agus marcanna cáite ag dul ó dheas. Dhóigh an fhearg go te. Tá siad ag tástáil orainn, a dúirt sí. Chuir Tahu lámh calming ar a ghualainn. Teastaíonn uathu go dtiomáinfeá. Chuir Clara a giall níos doichte. Agus má dhéanaim? Bhí a radharc géar. Ansin marcaíocht tú isteach ina gcaiste. Spat Clara. Ansin déanfaimid ár gcuid féin. An oíche sin chuir siad lóchrann ar an bhfál. Scáthanna ag imirt cosúil le gardaí. Sheas Sabel féir, cluasa prickled, bhí an feitheamh tosaithe. Chodlaigh Clara beag, brionglóidí restless. D'éirigh sí suas le neamhshoiléireacht copper. Bhí murcaí lurking gar don fhál. Scáth ag gluaiseacht i solas lóchrann. Bhí Clara suas láithreach, raidhfil ina lámh. Chuir sí lámha rabhaidh, ag scoilteadh an phoist orlach óna bhróg. An féar cursed ag teitheadh isteach sa dorchadas. Sheas Tahu in aice léi, chomh ciúin le breacadh an lae. Tástálann siad do tsaol, a dúirt sé. Dhóigh súile Clara. Ansin lig dó cruach a thástáil ina ionad. D'fhéadfadh na murcaí a cheapadh go raibh sí ina bean amháin agus lag. D'fhoghlaim sí go luath cad a bhí i gceist le stubbornness agus fearg nuair a bhí siad cornered. An lá dár gcionn, chuaigh Clara agus Tahu chuig an bothán i bhfolach arís. Istigh, rinne sí cuardach ar leidíní faoi cén fáth a raibh sé chomh tábhachtach. Faoi urlár urlár scaoilte, fuair sí deeds agus léir, cearta talún, éilimh uisce, cruthúnas ar spriongaí i bhfolach faoi na cnoic. Chlaon Tahu go gruama. Seo an rud a mharaíonn siad dó. Chuir Clara na páipéir isteach ina mála diallait. Ansin úsáidfimid é. Mura seasann an dlí duit, déanfaimid cinnte go mbeidh a fhios ag gach duine. Dhóigh súile Tahu. Troidfidh tú i ngreim le fírinne. Bhuail Clara a radharc. An t-aon rud atá níos géire agam ná mo raidhfil. An oíche sin d'ardaigh bhí an préamhach ciúin arís ach bhí a fhios aici nach raibh sa tost ach sos sula dtuillfeadh an stoirm níos déine ná riamh. An lá dár gcionn chuir Clara an murcach a bhí tite a adhlacadh in aice leis na crainn chotúin. Níor dúirt sí urnaí ar bith. Bhain fear a tháinig chun maraithe an méid a fuair siad, ach chuir sí murc ar an uaigh le clocha mar sin féin, á smash ar an talamh. D'fhéach Tahu go ciúin, ag brath ar a raidhfil mar bhata. Tugann tú onóir fiú do naimhde, a dúirt sé go bog. Rinne Clara gualainn. Ní bhaineann an talamh cúram cé leis a bhfuil a cnámha ann. D'fhéadfadh sé a bheith chomh maith leis a leagan i gceart. Chlaon sé, ag ceadú. Chlaon Sobel a ceann in aice leis na clocha. mar dá mbeadh sí ag tabhairt a cuid ómóis féin. Stróic Clara a mana, ag smaoineamh arís go raibh an méara seo níos mó ná comhartha ná seans. Scaipeadh scéal an chomhraic go tapa. Faoin deireadh seachtaine, thiomáin comharsana amach, cuid acu fiosrach, cuid eile cúramach. Thug Jensen an stórasóir pónairí caife agus sliogáin. Thug Mary Wilkes arán, a deartháireacha ag leanúint le casúirí chun cabhrú leis an stábla a phéinteáil. Ní stop fir Calloway a thug siad ámh. Chuir Clara a giall níos doichte. Ní mise ach an oiread. D'oibrigh siad le chéile, ag deisiú fál, ag tógáil clár nua. Ní raibh Clara cleachtaithe le an oiread sin lámha ag a háit. Líonadh an tost a raibh cónaí uirthi le blianta anois le guthanna, le buille casúirí agus le gáire. Bhraith sé aisteach, beagnach míchompordach. Ach go domhan istigh, mhaígh Clara teas nach raibh a fhios aici go raibh sí ag cailleadh. Ach bhí scáthanna fós ann. Thug Tahu rabhadh di gach oíche, tá Calloway santach ach ní foolish. Ní bheidh sé ina chodladh fad is atá fianaise ar a chuid ann. Choinnigh Clara na gníomhais agus na léarscáileanna i bhfolach faoi urlár. Gach tráthnóna shuigh sí ag an laindéar ag léamh na n-ainmneacha, na sínithe, fir shaibhre a chuid toibreacha agus a d'fhág teaghlaigh millte. Whispered sí a n-ainmneacha mar mhallachtaí, ag meabhrú gach ceann. D'athraigh Copper ina stalla, gan suaimhneas, fud sobal an tsalachair, ag faire ar an spéir. Mhaígh Clara an talamh féin ag ullmhú mar dá mbeadh sí ag coinneáil a anála. Ní raibh an cogadh thart. Ní raibh sé ach tar éis a chéad úll a tharraingt. Tháinig an chéad ionsaí eile go tapa agus go brúidiúil. Rith marcach ar maidin, gunnaí ag pléascadh, a gcuid piléar ag scriosadh post fál. Chuir Clara agus a cuid comhghuaillithe ar ais ón bportach agus ó fhuinneoga an stábla. Líonadh an t-aer le deatach. Scread capall. Bhuail piléar adhmad agus cloch. Bhí aidhm Clara cruinn. Thit beirt mharcach go crua sa deannach. Bhí raidhfil Tahu ag cnigadh go seasta. Gach piléar dín nó gan corraí. Chloígh Jensen orduithe. Rinne Mary Wilkes raidhfilí a athluchtú níos tapúla ná an chuid is mó de na fir. Ach Calloway féin a bhí i gceannas ar an ionsaí seo, a ghiall gortaithe ag lonrú, a shúile ag pléascadh le fuath. Is liomsa é seo! a ghlaoigh sé. Chuir Clara a raidhfil suas. Ní anois, a dúirt sí go bog agus lámhaigh sí. Bhuail an piléar lámh Calloway, ag casadh é sa diallait. Chuir sé mallacht, ag greim ar an ngortú, ach d'fhan sé ar mún. Laghdaigh a cuid fear ag an radharc, cuid acu ag briseadh as. Chuir Clara an t-ionsaí ar aghaidh, ag lámhach arís, a cuid comhghuaillithe ag coinneáil láidir. Rith Copper ar aghaidh, ag scaipeadh marcach, agus sabal ag ardú, a cosa ag sracadh an aeir mar dhearg a rinne feoil. Cuir an deannach suas. Glaoigh. Ansin, chomh tapaidh agus a thosaigh sé, theith na Raiders, ag tarraingt a gceannaire gortaithe leo. Chuir Clara a raidhfil síos, a cófra ag análú. Bhí poill ina portach. Bhí an stábla ag caitheamh deataigh ach bhí a talamh fós ina seasamh. Whispered sí di féin, Ní inniu, ní choíche. Ina dhiaidh sin, rinne Clara aire do na gortuithe i measc a comharsana. Bhí deartháir Mary tar éis piléar a fháil tríd an ghualainn. Chuir sí é le fíonchaor agus grit. Shábháil tú muid, a dúirt Mary go bog. Chroith Clara a ceann. Shábháil muid a chéile. Tháinig Tahu suas, ag cur a láimhe ar ghualainn Clara. Ní leatsa d'neart anois ach an oiread. Feiceann na daoine é. Seasfaidh siad leat. Ní raibh Clara cinnte conas a freagairt. Bhí sí ina cónaí chomh fada ina haonar, ag troid a cuid catha féin. Anois bhí daoine eile ag roinnt a cogaidh. Chuir sé eagla uirthi níos mó ná piléar, ach thug sé neart di nach raibh sí ag súil leis. Níos déanaí an oíche sin, thiomáin an Sirriam Harron suas, laindéar ag luascadh óna diallait. Tháinig sé anuas. Ag breathnú ar an ngort a bhí scriosta ag piléir. Chuala mé gur chuir tú ifreann le Calloway. Chuir Clara a lámha suas. Tháinig sé chugam. Níor chuir mé ach ag imeacht é. Ghlaoigh Harron, ag scríobadh a féasóg. Tá fianaise agat a dhéanfaidh dochar do leath de na fir mhóra sa chúinse. Ní bheidh siad ag maith thú, Clara. Péinteálfaidh siad outlaw thú más féidir leo. Bhuail Clara a shúile crua mar iarann. Lig dó iarracht a dhéanamh. Ní bhíonn eagla ar an bhfírinne go héasca. Rinne Harlan staidéar uirthi ar feadh nóiméad fada, ansin thug sé a hata suas. Tá tú stubborn. B'fhéidir go leor stubborn chun an áit seo a athrú. Sheas na seachtainí, lán le síocháin teannais. Rinne Clara an fheirm a oibriú, rinne sí fálta a phéinteáil, choinnigh sí raidhfilí gar. Thug comharsana soláthar, cuid acu ag fanacht thar oíche mar ghardaí. Fiú imríodh páistí ina gclós, gáire ag meascadh le fuaim an ghaoth. Don chéad uair le blianta, chuala Clara áthas ar a talamh. Ach gach tráthnóna, bhain sí leis na cláir urláir faoina raibh na páipéir, ag meabhrú di féin ar an stoirm a bhí fós ag ullmhú. Bhí Sabal gar, i gcónaí, ag faire, copar seasta ina thaobh. Whispered Clara dóibh beirt. Má thugann siad arís, cuirfimid deireadh leis seo uair amháin agus do gach duine. Tháinig an deireadh amach leis an ngealach nua. D'fhill Calloway, gortaithe ach gan bhriseadh, timpeallaithe ag beagnach dosaen fear. Lasadh tóirsí. Bhí raidhfilí ag lonrú. Clara Hayes, a ghlaoigh sé. Is liomsa an talamh sin de réir ceart. Tabhair suas é nó bás sa deannach. Chuaigh Clara amach ar a portach, raidhfil ina lámh. Tohu ina taobh. Comharsana taobh thiar. Tá an talamh seo sáithithe le go leor fola, a ghlaoigh sí. Is féidir leatsa a bheith páirteach ann más mian leat. Chuaigh na tóirsí ar aghaidh, solas tine ag damhsa ar an ngort tirim. Bhí croí Clara ag bualadh go seasta. Anocht ní bheidh aon chúlú, aon rabhadh. Anocht ceannófar an fhírinne le luaith agus le deatach. Rith na scríbhneoirí, tóirsí ardaithe. Bhí piléar Clara ar dtús, ag cur an fir in aice le Calloway síos. Bhí raidhfil Tahu ag cnagadh. Lámhaigh Mary. Ghlaoigh Jensen. Phléasc an chaos, piléir ag sracadh an aeir. Tóirsí á gcaitheamh i dtreo an stábla. Scread Copper. Phléasc Sabla amach, ag scaipeadh lasracha lena theanga. Throid Clara mar stoirm, ag athluchtú le cruinneas meicniúil. Lámhach gan eagla. Ghlaoigh Calloway ag spreagadh ar aghaidh. Bhí a phiostal dírithe ar a chabhair. Mhoilligh an t-am. D'ardaigh a raidhfil. Anáil seasta. Lámhaigh sí. Chuir Calloway léim, buailte go díreach, ag titim óna capall. Bhí an tóirse a bhí aige múchta sa deannach. Thit an tost trom mar a laghdaigh a cuid fear, ansin bhris siad, ag teitheadh isteach san oíche. Nuair a thit an deannach, bhí Clara ina seasamh ag crith, raidhfil ag caitheamh deataí. Bhí corp Calloway ina luí go ciúin sa deannach. Tháinig a impireacht chun deiridh ní le saibhreas, ach le diúltú mná amháin géilleadh. Chuir comharsana a gcuid gunnaí síos, cuid acu ag glaoch go lag cuid eile ró-uafásach chun labhairt. Chuir Tahu a lámh ar ghualainn. Tá sé déanta. D'fhéach Clara air, ansin amach ar na tóirsí briste, an talamh gortaithe. Ar feadh tamaill, a dúirt sí go bog. Bhí a fhios aici nach mbíodh fir cosúil le Calloway ag fáil bháis i ndáiríre. Thiocfadh daoine eile ina n-áit. Ach bhí a fhios aici freisin go gcuirfeadh sí rompu ar an mbealach céanna. Ceann ard, raidhfil réidh, eagla curtha go domhain, chuir siad na mairbh ar maidin, na craobhacha crainn chotúin ag luascadh go bog. Bhí Clara ina seasamh hata ina lámh gan aon rud a rá. Ach bhí meáchan ina tost. Ba chuma leis an talamh ag fheiceáil, saor ó mhallacht a bhí ag goil le fada. Bhuail comharsana a droim, gheall siad dílseacht, mhionnaigh siad seasamh arís más gá. Chlaon Clara, buíochas daingean ina scornach. Ní raibh sí ina haonar a thuilleadh. Bhí an fheirm faoi léinithe ina háit bhailiúcháin neart. Bhí na cnámha faoi an urlár agus na páipéir a bhí i bhfolach faoi tar éis iad a cheangal le chéile. Bhí a fhios ag Clara gur thóg an Iarthar go leor, ach inniu bhí comhghuaillithe tugtha aici. Thiomáin an Sirriam Harlan ar ais laethanta ina dhiaidh sin, páipéar ina lámh. Raibh dóite siad fir cumhachtacha, a dúirt sé go gruama. Bhraith Clara ar a admháil. Go maith, lig dóibh dó, chroith sé a cheann. Ní bheadh sé chomh simplí sin. Tiocfaidh siad le dlíodóirí, le príobháil, b'fhéidir fiú le gunnaí ar cíos. Rinne Clara gáire. Ansin gheobhaidh siad an rud céanna a fuair Calloway. Rinne Harlan staidéar uirthi, ansin dúirt sé go bog, B'fhéidir nach bhfuil tú ach ag coinneáil talún. B'fhéidir go bhfuil tú ag tógáil rud éigin níos mó. Níor freagair Clara. Ní raibh sí cinnte gur mhaith léi a bheith ina siombail d'aon duine. Ach go domhain istigh mhothaigh sí an fheirm ag análú níos láidre mar dá mbeadh sí ag aontú. D'athraigh an séasúr. Thug an t-earrach shoots glasa don phréamhach. Dhóigh an samhradh iad órga. Rostáil an fómhar duilleoga na gcrann cotúin. Rinne Clara an fheirm a oibriú, rinne sí stáblaí a athbhunú, leathnaigh sí an tréad. Iompar copair ualaí. Léasadh Sabel go hiomlán, ag rith saor ar fud na bpáirceanna. San oíche, shuigh Clara ag an tine le Tahu, a d'inis scéalta faoi spioraid agus aibhneacha. D'éist sí, ag fáil sólás sa rithim. Go mall, líonadh an teach a bhí uair amháin faoi lán le teas, le guthanna, fiú le gáire. Thuig Clara nach raibh sí ag maireachtáil a thuilleadh. Bhí sí ag maireachtáil. Bhí an Iarthar fós cruálach. Ach anseo, bhí sí tar éis a dídean féin a snoí. Ach ní dhearna sí dearmad riamh. Bhí na páipéir fós faoi ghlas, fianaise ar santacht agus ar bhfuil. Uaireanta, léigh sí iad arís, ag whisper na n-ainmneacha fir ciontach. Gheobhaidh tú an méid atá ag teacht, a dúirt sí go bog. B'fhéidir nach amárach, b'fhéidir nach ag a lámh, ach bhí foighne ag an bhfírinne. Ansin, chuir Sabel a ceann ar ghualainn Clara, mar dá mbeadh sí ag meabhrú di creideamh a choinneáil. Chuir Copar snort go bog, seasta agus dílis. Thóg Clara neart uathu beirt, ón talamh, ón gcath. Ní raibh sí a thuilleadh an bhean a bhí ina cónaí i dtost. Bhí sí Clara Hayes, agus bhí an Iarthar aici ina cnámha. Thosaigh taistealaithe ag tabhairt cuairte, á dtarraingt ag scéalta. Theastaigh uathu an fhoirm den bhean a sheas i gcoinne Calloway a fheiceáil. Tháinig cuid acu le hiontais, cuid eile le amhras. Lig Clara dóibh féachaint, ach níor taispeáin sí rud ar bith den chroí folamh. Ba leis an rún sin í féin agus na mairbh. Mar sin féin, roinn sí arán, caife, uaireanta fiú, scéalta ag solas lampa. Go mall, d'fhás an finscéal. An cailín bó a d'íoc 25 cent as talamh mallata agus a.